bastante muy bien. Kuidas praegu siiani on läinud? Mõni on ikka taga. Üks see.
Otro, otro. A ver, te lo oyes. Hey, ho, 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 ho. Madalena yer güzel. Dobli, bana bana. See ya. Oh. Это? Hey.
Korda ja täna on oodatud kõik peole kell 21.00. Ansambel on taas teie ees ja selleks ansambliks on ansambel taas. Ain oli siin vaates just, kuidas kõik sportisid kindlasti on tal teie kohta ka uusi lugusid. Veel kord viimased pildid, veel kord suur tänu. Aitäh sponsoritele, aitäh korraldajatele, aitäh osalejatele, aitäh ilmataadile, kes kolmepäeva taguse miinuskraadi tänaseks ruumis basseini jääst avaks tegi.